kamu tu, maksud aku tu, betanyolah dulu, ado. Misalnyo, "Oh, Yuk Alis, Yuk Alis, Yuk Alis, aku ni ado duit sekian, Yuk Alis, 3 juta," contohnyo. "Yuk Alis, aku ado duit 3 juta, Yuk Alis. Kiro-kiro dengan duit 3 juta aku tu, Yuk Alis, mobil apo lah yang aku pacak ngangsur 3 juta sebulan tu?" Nah, aku tanyo, "Kakak DP berapo lah kiro-kiro? Kakak nak DP minim apo DP besak?" "Nah, cak ini, Yuk Alis, aku ni kalo DP sanggup-sanggup sekitar 20 juta, nak angsuran 3 juta sebulan." Berarti mobil-mobil kakak yang cari tu 100 juta lebih dikit. Contohnyo 120, 130, tapi dak nyampe 150 itu kan. Nah, nak duo baris apo tigo baris? Kalu duo baris itu ado Brio, ado Agya, Ayla, itu sudah dapet di tahun-tahun 2020, Ica. Nah, jadi maksud aku kakak tu lemak lah betanyo dulu, budgetnyo berapo, kebutuhannyo untuk apo, "Yuk Alis, aku ni ado anak duo, caknyo bagusnyo tigo baris, Yuk Alis." Nah, ya sudah. Jangan kamu tanyo, "Yuk, Yuk, ini berapo, Yuk, Innova Reborn ini, Yuk? Yuk, berapo, Yuk, itu apo, Pajero itu berapo, Yuk?" Woi, aku sebuti hargonyo tadi, Pajero tadi 400 juta, kreditnyo 9 juta sebulan, ye dak? Nah, si Innova tadi minimal 7 juta kreditnyo. Jadi, maksud aku tu lemak lah kamu tu ngomong bae. Jadi, Yuk Alis tadi dak capek nak jelaske sikok-sikok. Eh, dak, ujung-ujung kamu nawar, "Nah, Yuk Alis, pacak dak Innova itu angsuran 3 juta, DP 20?" Oh, jangan sayang, Yuk Alis ni pening ngijokenyo. Lemak lah denger uji Yuk Alis tadi be, kamu konsul dulu dengan Yuk Alis, "Yuk Alis, aku ado duit sekian." Nah, cak itu. Cak mano kiro-kiro, akor dak? Akor dak, cubo? Akor dak?